Kahura soil conservation alongside gachoklem dun abang pu bang ki thom Karbi atumaphan ki sorpon plot azok ningduk chepak langpon. Eklavia Model Residential School long ikang pupon. Karbi like Àbirta ki langwer arat do anaphan sitami nilihin pen kardom nang pajur ikla kardom pini Arnikangsam Àbirta along pen nili samireng mirti mongpi. Totang te pini Arnikangsam Àbirta ang ton pen arjuponikha. Pini niphai great rock arni lakhain koira rock duar baguri MEC constituency harukhat LA ke parlu. Kahura soil conservation guest house IB along bangki thoma Karbi master role MR kachoklem dun bomatumaphan thangnat alam awi pin pen short plot si bang akhaya tumaphan sai pek thudet azok ningduk chepak langpon methang Karbi anglong along bang akhai ison pen ison nang chirai lap asonsi nona por methang a anwan anta kachithi dunjia phan nona porahut kasiksak thivik lasonsi Kahura soil conservation IB along methang Karbi atom ningkan thongke prapho an master rule MR choklem dundet Àbirta kapathir thip asai kiding ponpidet azok bangke thom Rahul phangcho boroson tokpi Raju teron bangke thom Karbi atomaphan short plot si bang akhai atomaphan jokpon thurong azok ningduk wiklopusi lamthi chepak langpon La solong kisung ke phowe katompen lamthi chepak langpon laki nili tumaphan pini arni lapusona kisung chitong jipu aprangpen asapta mathathi athi nilitum ningkan ko anpenuni saiki claim along thangnat akasik sak chitong ponlong li lapen KEC penta nili tumaphan ning nang pa akhak long penle pini arni lasona kisung ke phonang kokki jemanghu haklo pusi ningduk ninglang pen nang pachini do La solong KEC kachari pon CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke Duarbaguri MEC mate KEC Education EM in charge Richard Stockby Soil Conservation EM Prabhat Chandra Taru atumaphan labang suwa kisung kachetong along nang rabekta athi non lapuan aporaput lason nang kisor plot ki nitum thangnat asaida choklem thekthilo lapensi ipiso iso hemrit chelana ilo apot lasi laso Kahura soil conservation guest house IB along kedamtang arni an kachoklem dun long ason puthot labang suasai nang pachiklem pontu long chiaphan nang rabek thak pusi kisung ki phowe katumpen anparta ahem tuna tumpen KEC aphan kachuning report news report Karbi Live ni tum phan bang ke nilige 1993 bas nilige daksi ki ludun lo kachong da dun lok lo sitame pini ani anta nile phan ke mane awar sai bang ke achik lo jon bang tame 150 toka ar daily pay la so system si ni tum man thori pensi ni tum phan bang ke non ko za nang bi bom lang la non bang thong tame la so nang bi bom ma join ni pen ni tum phan bang ke non bang ke ako ni tum mane pini akijo awar sai de minute pusi ni de dun chepaning ding dun bom sitame non chepaning ding dun bom ben sitame non agosto 2024 aning kan la agosto chiklo ben ni tum han bang nang puthulo je sang tha non ke din bang ke ni tum mane nang tum phan akam sai bang ni tum klem bom lang non bang e to ka paisa de po la se online din bina po la si ni tum han bang ke nang pasang ko la si ko son ma ni tum bang non bang chong hong bom lo la si la no war sai ni tum kireng ya war sai bang ke cha kha bom ben sitame non bang na pasang ko jo ni sin ni tum bang ke pinyani bang ke sar tum hon ta ni tum bang ke je la solam the puthak bang ke chini ye phansi ni tum bil ta ka chini 3 pen lo ni 1993 plate non la 2024 an ke nang li kon bak ladak nili ke mane arta bang lada bang ke mane asa kori punang ko lote ma ladak loksi job ki klem non lo po nili bang ke 30 bosor ningkan thong kep ni an porang ke du thulo bo la si la anu le budang de ni li bang ke non bang adha bo yo ko bang dam elo la si non bang ni to bang ke gu pulo ma bolam yo ngala so bang ke kompik lang hala so bang ke kiba 750
la sona por an si ni li la da kam klem dung ki lu du ni li tu bang chik lo sa la si a ho kalam ni li thanda gi la si non sa ra tom han logot council logot ta ni tum dam lo di fu ka do vmcm logot ta dam lo si ta me ni tom han nang chi chak lo je nang tom han bang ke ma than nang ne lo nang tom bang ke si ta me ni tum nong klem bom lo pusina chi chak bo si ta me chi chak bo si ta me ni liar ta bang nang hong he de ye pot ni tum bang ke a hala kam ba chong hong bo la si non bang ni li tom bang ke la si non bang ke chong hong do lo pusi ni li bang ke pa wai dak lo si la salam the thak bang la so dia bang ke akaprek tum ta do lang bang khai da du si ta me non ni tum a leng tum phan de da bang ke la non bang thom ni tum do lo la si la bang thom phan bang non bang ni tum phan bang ke nak terek phit bi nong lo la si ni tum bang ke chi chi ni de lo kopia ke chok che kopia ke le lo ne la so pu tha ka bang ni tum ta chi chi ni the ke da po si non bang sa tum man si ni tum bang ke a ri thu nang kok nang nak lo je tan te nan la tum ab non bang ke ni tum bang ke bang proxy pu hai bang proxy do pu ta konana arrest lo ne konana I stab lo ni tum chi ni de ta ni tum ko ra arrest ben bang ke ni tum la non aleng so mar bang ke la bang thong ke dak si soil conservation guest house long si ni tum claim mun ba tan te non kang than the bang ke ni li ji chit thek long teng le pu dang de hala akaprek tom akhai phan bang ke non ta la pusi bipon bom ta ni tum phan bang ke pa vi pin ja lo yo non ni tum phan bang ke akuna pu thu bang ke hajira claim ne bang pusi ni tum phan hang thu la se hajira lok bang claim do lo pon ni li bang non bang ya ki jo wa sa nang pi te po ja bang ni li bang ke choning ri thu tan te la ba pen pone Prabhat Chandra sar alang li phanda choning rim lo ni tum phan bang ke je nang tum gari vek thek ma po pak se ni tum ke chambar long dam si ni tum hanar ju thu rong lo je nang le tum non bang ke apu sa velo garia driver chalo pusi ni Patumi ni phai kore pho arni lakhain kora truck Dwarbaguri constituency Harukhat LA ki parlu diring thingkur terang arong Eklavia Model Residential School MP Amar Singh Tiso Arideng Pen Foundation is Stone Long E Kangpupon Ministry of Tribal Affairs Madi Tribal Aradaphan Eklavia Model Residential School ke panong pipon along Patumi ni phai kore pho arni MP Narendra Modi meeting ke padu unahot online pen Eklavia Model Residential School long e kangpu ponapot direct thengkur terang Eklavia Model School along tami KEC MP Amar Singh Tiso Harukhat MLA Dorsing Ronghang Dwarbaguri MEC Made KEC Education EM in Church Richard Stokpia Tom Apor Ateng Pen in Hongdonsi MP Amar Singh Tiso Arideng Pen Foundation is Stone long e ingpupon Long e ingpu ponde da phit daring kahora arata phan jumisen alam anparta lasu school kilong pen ko an ka chingthur amo long ponchima alam rat amai pialong lam the paklam pono laben labang so Eklavia Model Residential School surihini ra inkora trok jun achiklo alom anlote dang pamisi ingpu pon long ko laben bang so school along usomara phai pinsu atuma phan bang pharohini raplikep laben ki arluso tumaphan bang pharohini raplikep angton asomara phai pharo plida troknar kep student aphai aphansi thik pon laben ki hostel along kupi asonsi kinangji ma ake joibensi longpon lapo pusi education em Richard Stock bipen rat amai pialo pangdak pon Lasolong MP Amar Singh Tiso pen kapachini pontu Dipu 6 ST Parliamentary Constituency along Humnar Kep Eklavia Model School Kimpon Bomlom Lapen ke Lasolong Patang Paprak Chiaphan Bor Ipo Pusi Lamthik Paklangpon News Report Karbi Live Birsa Munda tribal freedom fighter 150 years ke choklo alang liam han ke theke 1875 pinyar nilo las bangso aphan tribal atom phan la pen nona sarkar Narendra Modi sabka sath sabka vikas kadok we thaching thura pet nai hukamat ha pon pen tribal tom phan ta RDP pon no la pen ke tribal atum ladak ke charlie hin puno yat hin no puno our cycle long le joine ili tumpan ke reservation bikok admission le and the 5% lasi tribal tumpan ta 90% a student novodoya a model ateng tem labang so school abang ke tribal area long thik pinai pusi la nona sarkar
abang ke 476 ekoloi boys school abang kim pon bom lo la pen ke pini la daw bang ke anun jok ke som lo la pen la bang so adima bang la dag diring along bang ke 2026 June chik lo long tem te la bang so building bang hand over nang pipo la pen ke la daw bang ke total student bang ke 480 girls abang ke 240 boys bang 240 lapen kecheng pen ho higher secondary ana bang ke government si kadok we sabun pen chengo keng open chengo ke charlie kitab kadok we ansi pipon lada government pen si pipon et lapen ke la nili ladak dipu 6 ST parliamentary constituency long ke non 8 ekoloi bo school la bang impon bom ini bangke anunjok ke sompona bang ladak lo lapen dong kamu kamalo lapen non 2025 long lo te juna chik lo lon te ho a building kim pon bom lo dong habolong lo lake jun 2025 lon te la bang dang handover ko lapen ke class ta mo 2025 ken pon Pini Arnikangsam Àbirta ke napuan si kang tonpon iklo do methak mi kurwang thu.